In the first area, please warm up to the first final. Hetman Kilo Fire Döntu, 70 kilograms black belt, final match. Burian Laszlo, Gracie Barra, Hungary. Mario Krajic. Burian Laszlo, Mario Krajic, first area, final match. Semi-final, Balas Marian, szekundtartalmi megvan. Anton Alilovics. Više čudaš, ovo je puno na noge stavlja. Uđi mu nisko u noge, obori ga onda. Lioto, dobar leg. Nemoj se puno kačiti, uđi nisko na prednju nogu. Nisko na prednju nogu. Za leđa. Ide za leđa, gurni ga kolino naprijed za leđa. Zbaci ga kolino naprijed za leđa. Zbaci ga kolino za leđa ga kurni. Gurni ga nogom, kolino ga izbaci. Koljeno Andrej, koljeno pod gužicu, idemo. To. Pazi propus. Lucrează la coate, Alex! Scoate-i coatele în exterior! Hai, Chimul la slip, bravo! Dai! Ambar! Otvori ga, digi se, to, bravo! Odlično! Razvuci ga! Razvuci ga! Koljeno na guzicu, neto, spusti ga! Spusti ga, neto radi to, koljeno, može, dobar! Sad ga malo smirimo, lako! Tu ruku moraš izvući! Dobre, budi, dobar! Dobro, idu bodovi, dobro, iskontroliraj sad, idemo! Dobar, fino! Udi leđa! Bravo, kuke! Tako, sad se bazile dobro! Bogdan Šparjanić, Zerjan, Bogdan Šparjanić. Kreći se! Izvuci nogu, idemo, struši ga na leđa! Andrej, zatvori ga! Zatvori ga, Amba, dobro je, sve pet, samo ga zatvori! Uđe ruke mai sus și blochează piciorul! Nu lăsa să scoată piciorul! Așa, blochează cu cotul și cu genunchiul! Muti po reverima, malo, on ću popušti! Bun, respira acolo! Muti mu po reverima, to! Blochează piciorul! Bagă și celălalt în picior! Mount, haide na mount! Pazi to, na sebe ga, muci ga na to, da! Nu lăsa să scoată piciorul! Ruke taj. Pazi samo da ne skoči na polu ruke. Mašu, Amba, Ispod te ruke! Ja sam piciorul jos treći ruke u rever, to, i sad noga, to! Znači odmah dominacija. Rasturi. Kukove, nabij ga gore! Štroku! Ništa, drži samo! To, i za suprotan rever! Još 2 minute, Lioto! Ali to moraš postići brzo. Za tebe, vodi 6 sila. Samo to, Tu ruku suprotno navuci malo, tu ruku što te gradi. To, iću to gradi. Alex, apasă-i pe genunchiul ăla drept al lui, stângul! Apasă pe el! Hai, bagă și piciorul ăsta la acum! Alex, bagă și piciorul ăsta la! Odimo Anderku dole nešto. Bravo, super, odlično. Bravo. Odi u sredinu sad. Tu malo sad diši, odmori se malo. Samo smiri. Odmori se, lezi sad tu malo, džopi ga i... Alex, trebuie să ieși din gardă! Te conduce! Ai nevoie de o depășire! Ajmo, odmah rever, to. Jedna ruka rever, nešto. Puci ga, samo ga na sebe daj. Bun! Scoate cotul! Samo digni tu nogu u zrak. Kad ti to napravi, digni mu
baci se gore, što dalje? Ajmo, opet. Piciorul în mijloc, piciorul în mijloc. Obje noge, Andrej! Andrej, obje noge! Dole, Andrej, dole! Apasă pe genunchi! Apasă pe genunchi, Alex! Nemoj se umarati, Amba, pusti se dole! Apasă, așa! Apasă! Apasă! Vrati se u gadu, bravo! Ieși, ieși! Ieși! Capul sus! Naštimaj ga, naštimaj ga! Capul sus! Capul sus! Sad mu guraj lakat! Guraj mu taj lakat prvo! Andrej! Daj njegov lakat, napni mu ga još u stranu, u desnu stranu te lakat. To, Amba, bravo! Iščupaj ruku! Iščupaj ju! Tu si jači, to možeš napraviti! Odi na leđe, odi na leđe! Idemo, do kraja, do kraja! To, dignemo tu nogu i prebaci ga! Andrej! Bravo! Ieși, ieși de acolo! Acum! Ići, samo polako, stabilno, nemoj se žuriti, nemoj se ne. Alex, apasă pe genunchi! Fino. Čekat ćeš ga da se diže, tu ruku zablokira i čekaj ga da se krene diže. I onda svip, samo pod obadje noge, bum. Lako, fino, samo radite, samo radite. Samo radite. To, odmah grebi dole, bravo. Alex, un genunchi în mijloc! Za njim, sad Genunchi în mijloc! Za njim i trbuštak, idemo na stranu, bum! O, super, vidiš da nemam, nisam uspio.